Tinasoa broad based, naende broad based tari ongocha gojoin ne youths babo babo osoro. Noroche rende? Egento kiarenge oo neke, ase tware nkoragera na abanto bane, bagacha timanyeti ng'o obaakera esimi, bagaisansa tokaragera amo. Igo ntwabwate amang'ana ande, ntokwaneti amang'ana e senate, ntokwaneti amang'ana a broad based, naende ase koba ne broad based togokwana, nkete ngokwana na omonyene eparty okorokwa William Ruto, gose baria batenenete chiparty. Tari ebimura iga, ebimura nabio nkogamba nabirobio. Eria kabere, iyo ntenenete na botambe ngokwana obomo bwa omogusii. Obomo bwa omogusii ekauri yane tegochenjia. Naende neba ne eparty ekorua omwerekeo, iyo ngoisansa ne eparty nebwate organs, twagamba naende twa consult na abanto baito twamanya komobochia motwe. Otherwise. Eyio gwabori nkeiyo, ekiagera nkeganetie ogosaini, nkeganetie ki okogamba, naende tomanye naki obokima obe esani nki tokobutorerwa, lakini ntorarengereria ensemo eyio.